kũtũtavya. Karibu sana nthĩnĩ wa ũyu, ngetha tene tũkamine wasemba nthĩnĩ wa YouTube. Vaya, a live twĩ vovo, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na wasemba nthĩnĩ wa page itũ Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa 23915. Pia nũtũmwe na ka Makueni. Na ĩndĩ woka nthĩnĩ wa page ya Nyi Official, nĩ kelĩtu ka Makueni, vaa mwisho hashtag nĩ Manyanga. Kwa hiyo karibu sana, kuma oyu, nginya twamina, hakikisha nĩwatũmwa nakwa kĩla vandũ vonthe, YouTube, semba vovo, SMS, ũka vovo, nthĩnĩ wa page syonthe official itũ nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa page ya Nye pia nĩ kelĩtu ka Makueni. Karibu sana, wĩ ngalĩko syonthe, na ndũkaeme ũka na mũndũ, twambothokya Mũmina kũnũ Mũtongoi TV, na maũndũ metha me sawa, Mũmina. Ĩĩ. Happy New Year. Happy New Year. Ya mwaka Jesu. Ĩĩ. Wethe, ũnakĩle mwaka nesa? Piũ nĩ mũima nda. Ĩ mũima nda, ĩ vandũ vatialĩte. Ĩ vandũ vealya. Wenyu kwĩ mbua? Kwitũ kwĩ mbua. Wauma na kwa oyu? Oyu nauma Nairobi. Ehe. Nairobi kwĩna mbua? Kwĩ mbua. Kwanza oyu ndiũka ya mbua ya mũlolongo. Ai, nyaku ya mũlolongo? Ingĩ mũno. Ndiye Meru. Nĩ Meru kanena kũ Meru na Nairobi kwĩna mbua mbingĩ. Ĩndĩ kwanza Meru nĩw'a yuĩte mũno, wĩsĩ no side ivu wa theu na Central. Mbua yaku ĩtatekiwe manya nĩ ithyĩ twonaa mbua yĩ kĩndũ kĩ maana Ũkamba kwitũ, nũndũ nĩ ithyĩ tĩtamawa mũno. Yoka ĩsĩlaa kũũ yo mathainĩ tu. Nokelaa naku ĩkathi. Ĩkaendela kuku na Western, na Western nĩthĩie ĩkuaa mũno, by the way. Na ĩtheo ĩ ya Meru, Nairobi ĩkuie, but Ũkamba kwĩna mbua nesa. Ũnakĩle mwaka nesa. Nesa piũ. Ti karibu 2024. Ti asante. Asante. Karibu sana kũũ Mũtongoi TV. Kama kwene nĩ wasuwa mũno mũnthĩ. Tiaĩthĩana vandũ. Ndiakwona vandũ. Tiaĩthĩana vandũ. Tiaĩthĩana vandũ. Ĩĩ, tiaĩthĩana vandũ. No, no, mitandaoni nĩkw'o nĩmwona mitandaoni. Ĩĩ. Mũmina nũwe tũkambĩĩa vau. Mũmina nĩyo ĩsyĩtwa yakwa ya ngima. Yu nĩwe wetiwe. Ya Kĩsũngũ nĩtawa Lucas Mũmina. Kĩmeu. Wa Kĩmeu. Ĩĩ. Akauma ngalĩko syĩ vaa kĩanĩ yako? Kwitũ kaunti yakwa nĩ ĩno ya Masakũ. Ehe, o vaa twĩ. Ĩĩ. Vandũ vetawa Kĩbaũnĩ. Vaa twalikĩla. Kalasa kanena kũ? MP wakwa e Kawaya. Nũmwĩsĩ? Oh, ĩĩ, nĩmwĩsĩ piũ, ya. Tilikĩlaa naku tĩkavĩtũka mĩũ, tĩkang'oka naku. Ku mwisho kũla ũringi no siendaa ũsyokea. Ĩĩ. Sya Simon. Ile nyao original. Wĩsĩ matatũ ici? Ĩĩ, ndiĩsĩ vyũ. Vala siendaa mwisho. Nĩvo kwitũ. Nĩvo yu kwenyu. Ayo, ĩsyĩtwa ĩsu ya Kamalisa. Kamalisa na atwiwe no mashabiki o vaa. Ehe. Mwĩkala. Makolo o vaa Mũminanĩ maete Kamalisa. Ehe. Kwani makwatanĩsye ata? Wĩsĩ ĩsyĩtwa ĩsu yo. Kamalisa. Kamalisa ndio tabia yaumie vayo. Nũndũ ĩsyĩtwa yeetaniwe nayo yalika nakwa nambĩwa ĩtũmĩa nayo. Yalika andũnĩ. Ehe. Wĩ, Mũmina wasomee va nani? Nsomete Mũtũla Primary. Ĩĩ. Na kĩsomo kyakwa naminie o vu Mũtũla Primary. Ehe. Ndyavĩtũka vu. Kĩnengo kyoo kĩla o vu na vasongwa. O vau na vasongwa. Ehe. Kwa twambĩĩe vaa va wathi, nenda twambĩĩe wathi tũyũka ngitanĩ. Wathi waku wambĩĩe ata? Kuma wĩ vaya mũnini, wamanyie ata kana wĩ vata na ũndũ wa benga? Ngitaa yakwa nambĩĩe vundĩsya nĩ o mĩsyĩnĩ. Ĩla nookie natia sukulu. Ngĩkola sukulu ndyesĩ ũkũna ngitaa. No ve brother wakwa wakũnaa mũkũũa. Ehe. Yu nĩwe nonaa aikũna na manyanya yo kũku mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩweethĩa we athi, atia aia, Ehe. nĩngwosa. Ĩĩ. Ngakwatanga ngĩtũnga ovu. Ehe. Vala ĩiĩte. Ehe. Na ĩla nookie natia sukulu ĩ, Ehe. na inamantha wĩa wa mũsyĩ. Ĩĩ. Wa ndĩthya. Wĩthĩtie nĩ ũkũnĩte ya ndĩthya? Wĩa wa mũsyĩ nthũkũmĩte mũno. Amwe ndwilye. Wĩa wa mũsyĩ? Nĩwĩthĩtie piũ piũ. Nĩthĩtie mũno piũ. Ehe. Ya. Yu, vala nathũkũmaa vaĩ vaasa kwitũ nakomaa kw'o. Ehe. Yu ndiũkomanya ngitaa nesa nookie ũmanya ĩla nookie nakola ũthũkũma ku kũasa. Ĩĩ. Nookie naandĩkwa nĩ mwalimũ jirani wakwa ku mũsyĩ. Ehe, o wĩa wa kũĩthya pia. O wĩa wa mũsyĩ. Ku kwake kũĩma, ndĩthya. Ala mawĩa ma mũsyĩ. Ĩĩ. Na yu weethĩa nyie nĩkoma mũsyĩ kwitũ. Ehe. Kwakya ngĩtamũka ngĩi wĩanĩ kwake. Ĩĩ. Na weethĩa ve vandũ vangĩ wathooete kĩtheka, vaasa waĩmaa. Ĩĩ. Yu weethĩa yu mavinda maingĩ ĩvinda ya mbuanĩ ta yu. Ehe. Yu vandũ va namũka kũi kwake. Ĩĩ. Nĩka kũthi ku mũũndanĩ ũsu. Ehe. Ngai kũĩma ku na O direct tu. Direct ku na kũia ntheũ kuku. Ĩĩ. Nĩwandetete silia ya kũua. Ĩĩ. Weethĩa nũkũndetea tũvemba. Ĩĩ. Na kaka kasũmba ovu ũkethĩa kwĩ mbua nĩ ngwĩvitha. Mũũndanĩ kwake. Mũũndanĩ ũsu. We. Yu vu naseũvĩtye ngitaa yakwa nyie neevundĩsya vu na ngitia navitha ovu. Ehe. Na waumĩtye ve ngitaa? Ndiaseũvĩtye ya kĩting'ĩ. Ya kĩting'ĩ. Ya kĩpapa. Ndakomana ngitaa ya ũseũvya. Nĩnĩloya ũna ngitaa isu. Nĩla ngitaa ya kĩting'ĩ ata. Ve ngitaa taseũvĩasya tũkosa ĩ. Twosaa, ve tũkeleni twethaa twĩ twa mauta. Salad. Ndisĩ andũ tũkwati, twepati. Ndwĩsĩ, ndwĩsĩ, ĩĩ. Yu nĩko twosaa mala maingĩ tũkavũthwa ngalĩ ya, na ngalĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Avu ĩkavu katititila ũvo ũyanĩe, vu tĩyĩkĩa vu. Na ngalĩ ĩngĩ tĩyĩkĩa. Atiseũvya kwoko ta kũu. Na yu waya mwatũmĩa ta kanula ndisĩ. Natũmĩaa waya sya mbii. Ve waya sya mbii, tataa syo kethĩa twethaa twĩ tũwaya twingĩ. Sya mbii nĩ syĩva? Wethaa wĩ waya ĩ. Ve kawaya ka kya, ka breki. Tiĩsĩ nĩ breki ya kĩsulwa nĩ ya kyaũ. Kethaa tũlikĩtwe tũwaya twingĩ tũtheke. Ĩĩ. Tiya nũkavwati. Yu kũ nĩko twosaa tĩkathasya. Tũkaumasya o waya vau. Ĩĩ. Tũkekĩa ngitaanĩ ĩsu yitũ. Na weekĩa yu. Yu ngitaa ĩsu yaku atwĩa weevundĩasya we o kuku mũũndanĩ. Yu nyie naevundĩsya ku kĩthekanĩ, ku mũũndanĩ kwa mwalimũ ũsu. Na nyie nakũna masaa ma kwĩnũka njioni. Ntheũ syakwa mwa ĩthe yũka mũũndanĩ. Ngitia navitha ovu na nyie ngĩnũka mũsyĩ. Ũyĩnũka kwenyu yu? Ĩĩ. Na yu kwa ndwendaa nayo kwenyu wamĩtia ovu kana? Ĩyaĩ laisi. Kana kwa vatawa? Ĩyaĩ laisi, ndyaendaa nayo mũsyĩ. Nĩkĩ? Yu nĩ ngitaa yakwa nĩsĩ naevundĩsya ovani nũndũ. Yu andũ aingĩ mayũkoma kana nĩnĩsĩ ũkũna ngitaa, andũ aingĩ meesĩ mũkũũ ũsu ngũtavya ũkũna ngitaa. Mwa wakũna. Yu nĩ andũ aingĩ mayesĩ kana nĩsĩ ũkũna ngitaa. Na mayũka notice kana nĩsĩ ũkũna ngitaa nakwa nauma mũsyĩ. Nooka Ilovi. Woka Nairobi. Yu wethe ala manaku mũsyĩ takomanĩa kũu, ĩ, we kamwana ĩ, kakĩmĩ wĩ kakũna mbandi. Yu meona ta mwana ũsu mũkũũ wa no wembe no meesĩ. Nyie ndyeesĩkĩe mũno. Ĩĩ. Ngũkũlye, wambĩĩe na mbandi yaku, nĩwambĩĩe na ngitaa? Kĩla wambĩĩe nakyo mbee nĩ kyaũ? Nooka Ilovi. Ĩĩ, woka Nairobi. Nooka Nairobi. Naendie, nookie Ilovi Kibera. Nathi Kibera, mũndũ ũla, mwana mũsiki ũla nakomanie nake wa mbee, eetawa Karush, ũkakaani Nzũkĩ, nũmwĩsĩ? Ĩĩ. Lakini we ndavangaa ndanzi. No, nũndũ nĩwe nakomana na mwana mũsiki wa mbee. Nĩwe natembeleaa kĩla kwakya nyũmba kwake, akandembesya Kibera. Yu mbandi ĩla yakwa nookie ũmantha kũkũna ya mbee, yu weethĩa nĩtanalika mbandinĩ. Tho nĩngĩ nathi Kibera nĩngĩ kũisa kũka taoni ĩmwe ũlikĩte wĩanĩ ũla waku. Nĩw'o, ĩĩ. Wamba ũthũkũmanga o kũndũ kũngĩ nũndũ nĩnathũkũmĩte mũjengo. Ĩĩ. Nũthũkũmĩte mũjengo? Nthũkũmĩte mũjengo, ngainĩa ngũa na vu Toi. Ĩla nũĩsĩ Toi. Amba kwĩka. Nĩwũthĩte mũtumba? Kwinĩa? Ũkainĩa, yu nga pepa na mbombo. Mũtumba yu winĩe vyũ. Ĩĩ, vyũ. Winĩĩte mũno. Kibera naku ve kasoko, ve soko ĩtawa Toi navu. Ĩsĩ ni imagine yu inĩa mũtumba yu sokonĩ. Na inĩa vyũ. Sya. Nĩ wĩa. Nĩ wĩa. Ĩĩ. Yu naendee na kũthũkũma, nambinĩa mĩtumba ĩsu nooka nauma nalika mũjengonĩ. Ĩĩ. Thũkũma mũjengo. Ĩĩ. Neethĩa nĩ Kibera, ve kĩlavu kyeetawa Kwaka. Ĩĩ. Kibera. Na nanja yoka ya mbee thangũ yũka ũkũna vu weekend. Ĩĩ, ĩĩ. Atamwata, "Evanga nesa, ũtĩ ũngũka group ka makai." Ĩĩ. Tamwate kathi bandinĩ ĩsu. Ĩĩ. Mawĩanĩ. Na twaendie vu. Kĩonjo kya mina ũkũnwa andũ maumaalũka. Ĩĩ. Maumaalũka taĩ vatalika nthĩnĩ. Ĩtwile vu nthĩnĩ wethĩa nĩngũsisya. Mwana ũla ũkũnaa rhythm. Nyie nĩngũmwĩthukĩĩsya ngaĩw'a mwana ũũ nĩsĩ ũkũna mbee wake, mbathi isu ũkũkũna. Ndekũkũna nesa. Kathĩna nĩ kana fast ko pema ũvike vau. Ĩvinda yu ngĩtaa kũsyanengana we. Watetaa kwĩta mũndũ ũkamwĩa, "Nĩndĩsĩ ũkũna ngita. Ũkũnaa rhythm." Akakwĩa eka. Eteela, nĩngwĩsa ũkwĩta. Na nĩwekalaa vu kũkakyotetwa kenũka. Ona stage ya kelĩ? Ai. Ũkaemaetwa pyũ. Hapana. Ya. Oyu kũseũvya oyu ĩvinda yu ngitaa kũsyanengananga wou. Yu tekala vu, tekala vu na mwana ũsu. Martin ĩla aumie stage, aralika saa 6, auma saa 8. Neekĩa makinda nathi vu stage. Neethĩie stage ĩsu ũla wainaa aĩ marehemu Norman. Na Ndũnga, mwana wetawa Ndũnga wakũnaa solo. Ĩĩ. Yu ethĩa kamani ku nĩkanoie, kũkũna rhythm. Nyie nakĩa nenge ngũtethye. Ko kayaani makanenge. Kanenge nakũna ngitaa na mwana ũsu nethukĩĩsye mpaka, but nĩnonoka kambe kau. Amanya nĩ viti. Wamanya, wamanya ũmĩla. Nalika mbandini. We. No, nyie ndyeesĩkii. Yu mwana ũsu akĩlasya athama athi. Kakita kũthyumba vatĩ tu ngaiwa nĩvo vau. No ndiĩsĩ. Ũkateta ũtatĩthya yu. Yu nĩneesĩ kũkũna nesa vyũ. No ndiesĩ ki ũkethĩa nĩnĩsĩ ĩ nĩ D, ĩ nĩ C, ĩ nĩ F, ĩ nĩ B, ndiesĩ. Okay. Kitaa poa. Na mwami wamina ũlika kwa indi ata? Yu ĩla nakũnie mbandi twauma mwana ũsu, ndũngasya mwana mwana ũũ e sawa. Taĩ na kakuluvu ka andũ, taĩ andũ atatũ ve mwana wa Andrew Ama, na vaĩ soloist. Yu nake nĩwesie ũnewa ngitaa na mwana ũsu akĩthemba makũna kũikya. Na twĩka tĩviti tũke tũlika wĩanĩ. Atatũ? Ĩĩ. Na ngũkũlya, ĩsu nĩ mbandi yaku ya mbee? Ĩsu nĩ mbandi yakwa ya mbee. Ai. Na mwekala nayo ĩvinda yana, ĩ ya Mananja tu? Mananja weekend ĩla yaatĩĩe maenda makũnaa Green Joint njenda. Athi ũkũya nĩtalika mambandinĩ. Ambĩa ũthi ũkona Mananja ũũ. Around mwaka. Ngei Mombasa ya mbee natwawe Mananja ndesĩ Mombasa yu. Ũũ watwaku wenda ũkamũkũnĩe rhythm. No andũ a Mombasa. Sukumanga na Mananja noka nauma. Uma Mananja nalikile Yatta. Nũkũlĩte kwa Ken? Yeah. Around myaka 3 kwanza. Yeah. Ũmwonire rhythm wathi taiva? Ken? Nĩmũkũnĩte Kaimoke, Kaimoke ninye nakũnĩte. Mandasi makwa. Isu ndeto syo ngũlilikana. Wewe kwa Mananja? Mananja, Mananja ndiũkolika, nĩ ĩla waĩ na ĩkũani yake na Tiliki. Yu ethĩa ndeo rekodi. Na yu akatũmĩa konjanja katunga mbathi, na athi arekodi ya mwana inya wetawa Kioko. Twethaa o nake vu mbandinĩ. Amĩta Mananja Strikers. Yu mbandi ya mbee kũndwa studio yaĩ kaseti kau. Kaseti kau, ĩĩ. Nako nakũnie mbathi itano. Nasomba mbathi itano. Syakũna wa 10. Ngũkũlye vaa ĩ ĩtina vambo ũsyoke ĩtina kidogo. Nĩwendaa kavandũ ka dancing, syĩndũ sya mũthemba? Ĩĩ. Na yu wethaa ũtũtũ kũno ngita. Ona nao kya kwĩta. Ona ndiesĩ ũkũna ngita ndithi kavandũ. Twaendaa tu no wathi, tesi no kĩndũ ĩ. Tesi no kĩndũ kĩwĩthawa kĩũkusĩtye o kĩndũ kĩkoka fulani, tesi nũndũ. Ĩĩ, kĩkoka baadaye. Ndiĩsĩ kamandĩko na kende yake. Nũndũ kĩndũ ndiesĩ ũkũna ngita. Ngũkũlye, nayo mbandi yaku yauma ata? Mbandi yaku tũmĩtaa? Mbandi yakwa ĩtawa Mũtũla. Mũtũla. Na wamyambĩĩie ata? Nũndũ nĩona ngita nĩ tayo yokie mbee, ve nĩ mbandi, kana nata? Yu ĩso twĩka nũ rekodi ndwambaa uma ĩ ngita. Ĩĩ, nĩw'o, nĩw'o. Nĩona nĩ mũsyĩ ngĩvundĩsya ngita. Mbandi yakwa namĩtaa o Mũtũla. Ndarekodi, na ndesĩ kana ngakinya o taoni ngũne ngitaa, sitima nĩmĩkwate. Namĩtaa o Mũtũla. Na nao mbathi, kwa mbathi natungaa ĩvinda yu. Ngĩvundĩsya ngitaa nĩ o mũsyĩ, nona yu syovo. Ona yu syovo. Kũu mbandi yakwa nyie namĩtie Mũtũla kuma tene. Ona ndaũka taoni ngĩvundĩsya ngitaa. Na wamĩtie nĩkĩ na ve kĩsio kya vu? Nũndũ kwitũ vetawa Mũtũla. Mũtũla. Andũ mendete mũno kwĩta kĩsio kya vu kwoo Mũtũla. Kya kwoo. Mũtũla, yes. Kĩla mũndũ ndetaa mbandi yake na area ya kwoo. By the way, wĩsĩ, oyu wĩsĩkĩe ta mũkũni wa ngitaa mũno ya rhythm. Mbona hukupenda zingine? Wendie tu rhythm. Nye ngĩvundĩsya ngitaa yu. Ĩ rhythm nĩyo nendie vyũ. Nũndũ nĩlilikanaa ve mbandi yookie Kĩsasĩ. Ĩĩ, Kĩsasĩ, Franco. Franco va ĩla akũnie Stella, nĩwĩsĩ yokĩte nesa vyũ. Ĩĩ, ĩĩ. Franco ndookie ũkũna Mbumbuni. Na yu ĩla teewie Kĩsasĩ ĩkũna Mbumbuni, Mbumbuni ĩthaa soko wa katatũ. Ĩĩ. Tookilya nĩ na mwana ũngĩ. Tĩ na Kĩsaũ ĩno? Ĩĩ, o va Kĩsaũ. Tavikie tene tametela mayũka matwĩthĩie ovu. Mavanga mĩio, maikũna kĩonjo ti ovu. Na yu, nasisya, maikũna kĩonjo nasisya mwana ũla akũnaa rhythm. Ethĩa kĩla ũkũkũna nĩngũna no nĩkũne. Mwana ũsu namwĩtya ngitaa ambata vyũ. Na akitie kũya. Ngũkũlya, na we ũnalika kwa Mananja bado? Ĩvinda yu nĩ mũsyĩ, nĩkũnĩte ngitaa mũsyĩ. Yu tĩwie Kĩsasĩ yĩkũna Mbumbuni. Wa katatũ, atevanga twĩthi wathinĩ. Na mwana ũsu wethĩa nthing'ĩĩsye mũno, nathi nĩĩtye ngitaa ngũne, nũndũ ndindaa nake nĩwĩsĩ nĩsĩ ũkũna. Ndi mwana ũla akũnaa rhythm vau, namwĩtisye ngitaa. Alea vyũ. Ambata kĩa Ngai na iie. Ngũkũlya waiie mĩthai. Kũya. Eka. Na iie mpaka mwana ũsu ambĩa tĩnũka, akitwa mbĩsũ va tĩnũka. Na ngũkũlya na wĩĩtu ayai watei. Na iie, ona Franco ena mũnenge story ĩsu. Ametheka lakini ndipia pole. Ametheka lakini ndipia pole. Abatigwe ngitaa nayo. Nũndũ hizi imagine. Anyway, lakini ũndũ wĩ mũndũ, ũndũ wĩ nthĩnĩ wa mũndũ nũsaa kumĩla, ethwa no iwa ũmũnthĩ. Anyway, we wa, na yu ĩvinda ĩsu ya Stella nĩvo twĩ tũnavika, kwaendie ata? Na mwenũka. Yu nyie tenũka. Yatta yoka ũkũna Kalawa. Vala kwĩtawa Vitendo. Mwana wakwa na rhythm, bado nathi vu namwĩtia ambata na ya bado. Kũya. Na nyie naenda ũngama vala ve mũkũni wa rhythm. Ndi chombo kĩngĩ natambũa. Na ũvata yaku nĩ kũĩa. Na nĩ navatwa nekaa kũĩa. Ĩĩ, o vuvu kwa vu ũkaĩa. Nekaĩa, nenũkaa nĩĩte. Ona waĩa maĩkwĩw'ĩa ndei. Nĩkwĩa na ĩa wĩoo ũsu navika mũsyĩ ndyaĩsaa lĩu. Ũĩ, ehe. Asi. Auma vu, mauma kwa Yatta mwaenda vangĩ va? Yu, vai mbandi ĩngĩ yaoka vu mũsyĩ, no isu. Wĩ, ĩla yesie kwĩtĩkĩla ya, ũla wesie kwĩw'a ya mwana ũsu wa mbandi nesie kũkũnwa mananja noka Ilovi. Syoka mũsyĩ netasya ngitaa ngavatwa ĩ. Wĩsĩ kamani kweli ũkathambwa mũno. Kau? Ĩkatumie umĩla. Lakini nakwa nĩtaaniwe nĩkaye nĩsĩ. Ĩkekumĩla tiwa. Aki wĩka ũtenisye. Etha vu nĩ kũndũ kwĩlĩ waendie na bado movata nginya waĩa. Anyway, we. Kamani ku kesio nĩ ngitaa mananja ketawa Mũthoka. Nĩkavaa Masakũ. Ndyaĩsoka ona ĩngĩ kũkũ Kĩthomo. Ko kayawa kamani nũndũ vena tũmyaka oyu aletha no mũndũ ũyu. Ngetha yu nĩ ngũi onakwa no wena tĩaĩ maĩka. Mesenzio. Mesenzio na tũmesenzio na kũndwĩthaa wene. Ya. Yes. Ngũkũlye, mbathi syaku ila ũtungaa oyu ya mũtula yu. Wambĩĩie waitungĩte ndĩ, nĩ tenange kidogo? Mbathi ila natungĩte tene oyu ona ndi ũmwe na rekodi. Ila syo, ila Iyo, ila nĩ rekodi ya ndungaa kwa ĩvinda yĩ. Isu sya ĩvinda yo na ngazina wĩthĩa. Sya ĩvinda yu syavĩtiwe nĩ ĩvinda. Syavĩtiwe nĩ ĩvinda, yu wethĩa yu eka wini. Ĩĩ, nĩ ĩvinda. Wĩsĩ, ũndũ ĩvinda yendete, nĩw'o maũndũ mendaa mavĩndũkĩte. Ũtungi ũla waĩ wa ĩvinda ya Mwambi, ya Ndiki Mũlwa, ti w'o wa ũmũnthĩ. Ĩĩ, kwavĩndũkie. Kwavĩndũkie. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Ndwaĩva na upingamizi kwa mĩsyĩ? Amini maivatawa, ũkethĩa nũenda kũna ngitaa but wa. Nye ndikwĩie naevundisye ngitaa ta nĩvithĩte. Ĩĩ. Na ndiũkomanyĩka nĩsĩ ũkũna ngitaa nachomoka. We wĩsĩ tene ĩ. Tene woneka wĩkũna ngitaa, wĩsĩ andũ ma tene mesĩ ngitaa, na ĩ nĩ reality. Monaa ngitaa ta kĩndũ kĩthũku mũno kwanza. Ngitaa yo, na kwĩ ĩtina na ĩsyĩtwa ĩthũku. Na ĩsyĩtwa ĩthũku, ona mwana waku elika mbali. Lakini wĩsĩ yu benga nĩyekinyĩie. Oyu. Nĩ wathi mũseo. Oyu ĩvinda yavĩndũkie. Tweethwa na mĩsyĩ, twanewa ndaĩa. Nĩw'o. Ĩvinda yu, kũndũ kwailyĩ we. Muziki ve ũndũ mailyĩ, tiwa? Anyway, bandi ĩngĩ wainayo? Nthũkũmĩte Mananja, ngathũkũma Yatta. Ngathũkũma Katikũi. Bandi ila nathiũka nathũkũmanga mũno, kĩndanzi kũthiũka nasyo mũno no isu. Kĩla kyatuma wĩtha, yani, ũmaintain rhythm nĩ kyaũ Ũkamba? Kĩla kyatuma ũmaintain ta mũndũ. Nũndũ nĩnĩsĩ ve mũndũ wĩ vandũ ũkwĩthukĩĩsya kana ũkwĩloela. Kĩla kyatuma we ta mũndũ ũmĩmaintain vyũ. Wĩthĩa ĩ ũthela, ĩ o vala vakũũ. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ nĩ kenda yu kĩũsukume na kĩũtethye, nĩwe wamba ũkyenda. Ĩĩ. Nĩwĩwie mwanzo ngĩkwĩa rhythm na ĩvatayo vyũ. Ĩĩ, ĩĩ. Yu no wambie kwenda kyo kĩla kyombo kĩla kyaku, no ĩkĩtambũa. Ĩĩ. Nĩkĩ andũ angĩ mayĩsa ũkyona we wĩthe we mbee wambie ũkĩtambũa. Kwoou, tasi nũndũ nĩ vatayo. Wĩ vatayo kũu nĩ nĩ kũmyenda na kũmĩtambũa. Na we nũvangaa ndanzi ta mũndũ? Oyu mbanga. Syaku yu mbere. Ehe. Ta yu latest wendete va? Ngũkũlya. Weekend ĩno ndina wĩa. Ũla nĩ naw'o wa kwambĩĩa matukũ atatũ w'o nĩ naw'o nĩ sure. Kwa kũendeea ũu. Ĩĩ, kwa sasa mũkatũtavya ũkethĩa nĩtwaweta. Ka January kano, ĩsĩ no, tĩamba ya kũkĩa nzeve ya January. Andũ methaa mumĩte mũsyĩ mate kĩndũ. Ah, mate 10. Challenge ila wakomanie nayo ta mwanamuziki syĩva? We nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ vyũ. Ũgusi o kamwe. Nũndũ yu, eka yu mbandi isu naweta syĩsĩkĩe. Kwa tũmbandi o tũngĩ mũndũ avangaa o ndanzi o kũndũ ndiweta ĩsyĩtwa tu. Lakini tu andũ awĩthĩaa mũndũ nũkũvanga ndanzi. Ĩsĩ kana ona yu ũkethĩa mbandi ĩkũna vandũ na ndyarekoti. Tene nĩkũnaendaa au. Wako, wako, ona yu me ovo. Mũndũ ũsu ndewathi ona ũmwe wake, lakini nũkũnaa ndanzi. Yu nĩtaendaa kũndũ tĩkai tĩkakwama tĩkatiwa ku. Mũkakwama, mũkatiwa ku. Mũkatiwa. Na ĩvinda yu vayaĩ na simũ. Ũndũ ũkũnĩa mũndũ ũkamwembĩkĩa ĩthĩa ĩngwamie. Wĩkana. Wakita yu watũmĩa ũnjanja waku. Kũmanya ũndũ ũsyoka Ilovi. Ĩĩ. Nũndũ ngũlika ta mwana taendie ũkũna nake. Ndiĩ ũkũna nake na kũu Mũtito wa Ndoa. Nũkwĩsĩ? Ĩĩ, Mũtito wa Ndoa nĩvew'aa, va ndyamba vakinya. Tathi, kasee ũsu apya, leo kwata mbesa. Atũtia ku vamwe na mĩio. Nenũka. Alikanga. Nenyu mũyĩka ata? Nde simũ na tũi simũ na vai mũndũ wĩ simũ wĩmumya va. Ũseo twaĩ ĩvinda ya maembe. Kũya maembe mĩũndanĩ kwene. Twendete tu, twendete tu vala twĩsonela ngalĩ. Nĩvo mwĩsolikĩla. Tesi okũa nĩ loli ya makaa. Yaendete Nairobi. Yokĩte Ilovi. Tongamisye we ndeleva ũsu ũngama we tamũeleesya. Tũvingũye kwĩ tina tũkũthĩe ku. Atũkĩlya atwete. Ĩĩ. No ngũkũlye, ndwĩ na mbandi yaku yu? Waina na mbandi ĩngĩ, maybe twekane na ngitaa, maybe wasya wa mbee, ivo, wa kelĩ, ndwaina na mbandi ĩngĩ? Etha nĩ kwina ninaa mbandinĩ yakwa. Yaku, yĩ yoka. Nayo ĩ, ngũkũlye, vaa kwa wathi nĩwe waendie wathi ata yu? Nenda ũtũnenge ka story ku ka wathi, nũndũ ka ngitaa nĩwatũnenga. Ka wathi vaendie ata navo? Nĩ kana wĩthĩe nĩwatunga, yu wesilya yu eka ngatunge. Wenda wathi? Wenda wathi, ũkũlĩtye ũtungi? Wambĩĩie ata, vaendie ata navo? Ĩla, nyie ĩla namanyie ũkũna ngitaa, nambĩĩisye ũkũnanga tũindo. Ũkethĩa nĩngwenda ũkũna kaindo kakwa, ndaakew'a. Ndaakew'a vandũ. Ũtaaĩkĩwa mbandinĩ? Ĩĩ, ndaakew'a mbandinĩ. Ĩĩ. Nĩthime. Wĩ nambĩĩisye natunga wathi wa mbee wa Yala. Ĩwe, ma no nĩtunge. Yeah. Na kwina no nine. Nũndũ yu ngĩvundĩsya nye, nakũnaa rhythm. Nakũna solo. Yathela ngĩlika rhythm, ninĩte. Mpaka climax nesi, mpaka ngethi mũndũ ũla akethetwe climax ya wathi ũsu. Ai. So, etha nĩngwĩw'a nĩ fitting. Oh, ũũ nĩwe vaendie na watunga, but wĩ volume sawa yu? Alikuwa mbandinĩ. Wĩ volume? Twikola ngawa sya volume na atie nĩ volume 4. Oh, wĩ. Izi volume syathelile ĩla twambĩĩisye ũrekoti wathi ũmwe kana ilĩ. Nĩw'o, na yu ona andũ maithaa makwetu, by the way, ĩthĩawa kamwe. Ona kamwe no katwete, wathi o kamwe. Ũikie pisa na ilikia YouTube. Anyway, generation, kweli twĩ digital. Ii, wewe ndukie. Volume andũ emolilwe ngawa sya volume tete. Na masongwa na mbee. Masongwa no. Anyway, nĩ sawa sawa, sawa sawa. By the way, nĩenda ĩ, wamba ũtũkwatĩa ngitaa ĩsu kidogo, nũndũ ngitaa nĩ your favorite, na nĩyo wendekete nayo Kamba, nĩnĩsĩ nũkũnĩte mbandi over 10 oyu. Mwĩ rekodi yao na andũ aingĩ kũndũ kĩvathũkangany'o. Ũũ nĩw'o ovisi wakwa. Ũsu nĩw'o ovisi waku, na wasũvĩa. Nũkũtwaa vaasa ta mũndũ ũndũ. Mũndũ akwata ethani ngitaa, wĩsũvĩa isu. Nĩenda by the way, vaa twambĩĩka kidogo, wamba ũtũkũnĩa kidogo. Na nyie ve wathi ngwenda ũngũnĩe. Wathi ũũ wa, wathi kaa kaku kaseo. Wathi kaa, ũndũ menda, ũndũ menda. Oh, meki ũndũ menda. Meki ũndũ menda. Ũka meki ũndũ menda. Nĩtesi ya Kangundo. Ĩtũkwambĩa vu, eka ngosisya kidogo. Mũndũ kwĩtwa Princess Anita, sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Kevo Laban. Makũlyo no tũkĩte vo mbĩte mbandi ya Mũtula wĩ mũna wakwa sana, ĩwakethwe mũna kwĩtwa Kevo Laban. Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema. Kwa mũkũlye mbona ndona, nĩwakũnie na nani? No. Kasau. Ĩĩ, Kasau, Kasau, Kasau nĩwe na mbandi ya mwisho. Ehe, kũkũna yuyu. Ĩĩ, yu ndio kuma mbandinĩ. Kasau nĩnaumĩte oyu last year. Ehe. Ĩĩ, ũu ekĩte ta ũla vau. Oh. Kau ekĩte ũla, by the way, nakĩthethya ngũkũlilwa vau nũndũ nĩmo makũlĩtye vanu. Festus, nĩwatũsũngĩa. Atwĩa nĩvo anaumĩte last year. Sawa sawa. By the way, mwenda ũkũnĩwa wathi wĩva na wĩna ĩkũlyo yĩva ta mũndũ. Semba nthĩnĩ wa page yitũ Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema. Sawa sawa. Ave andũ meũlea mayasya wasya wĩ mũtumĩa lakini. Ai, nĩ mũsee, nĩ mũsee. We, ũkwende mwĩa ma, mbesa nĩ nzeo. Beni Kitangata, wambĩa Kamaliza ngalĩko sya Mũlolongo kwangu nĩe kamwe ka ndomeo. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Duncan Musau, atwĩa tũkũnie kamwe ka katitũ. Princess Anita, sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Paul. Joseph Mũtukũ ngethesye mũmina sana, no ĩmwe tũmanthane. Wetawa Joseph Mũtukũ. Mbĩte mũmanthane. Nũkwĩsa ũtũlya vala tũtonya ũmũkwatya. Vai vandũ vena wasiwasi. Mũndũ kwĩtwa Kennedy. Kennedy Mutua, mbĩte ũkũnie wathi wĩva? Atũkũnie Kĩthetheny'e studio, niko ndani kabisa. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Stephen Kisilu wambĩa, ngethesya ngoo ũsu wa mũsyĩ sana. Na ikũna kamwe ka kĩmangũ. Wakethw'a nĩ mũnao kwĩtwa somebody Kisilu. Mũndũ kwĩtwa Kevo Laban wambĩa, ngũnie wathi wake wĩtawa Ngina. Sawa sawa, Kyalo Daniel wambĩa, nĩtawa Kabuda Senior. Mũmina nĩ mwene nesa vyũ, nĩ ngalĩko sya Kangundo Kakũyũnĩ. Okay, sawa sawa. Wenda atũthaũkĩe kawathi keva, kana atũkũnĩe kawathi keva, na ĩkũlyo nĩ yĩva? Any swali? I know twĩ nake vaa, ndũkese ambĩwa mwatĩĩa kũya mũkũlye makũlyo. Twĩ nake vaa, mũkũlye anything, nũkũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Princess Anita wambĩa, Manyanga naku mũkũlye kana no akũne na upcoming takwa. Sawa sawa, isu nũkwĩsa tũsũngĩa nĩvo nũkĩte twambĩĩa kidogo. Mũndũ kwĩtwa Paul Musafi, eka ngũnĩe moke, ekai moke please. Watching live from Garissa town. Sawa sawa, wasalimie sana. Mũndũ kwĩtwa Steven Mwitindo ambĩa ngalĩko sya Kayole Junction. Tuko pamoja. Samuel Tiso Tiso, kamwe ka Mũtũlanĩ. Okay, sawa sawa. Niko Kasekia ngũnĩe Kativoi Mathangũ Malindi. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Steven Mutinda, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Kennedy Mutua, asante sana. Joseph Mutuko, thank you. Wenda nũkũnĩe, tũkũnĩe wathi wa Meki ũndũ menda, Joseph Mutuko. Thank you. Mũkũlye upcoming takwa. Okay, sawa sawa. Nĩngũkũlya ĩkũlyo ĩsu, ĩ vandũ vena wasiwasi. Ngutwa Bandi, Chosi mwene. Mũna ũsu nĩ very talented. Ndenza so big up. Wakethwe mũna wĩvo nĩ upcoming etawa Ngutwa. Chosi, nĩ waya nũmwĩsĩ vyũ. Vyũ. Ngutwa nĩ bandi yake. Mwendanĩte vyũ na nĩmwĩsene. Twĩ ndũũ. Kalai vyũ nesa. Mũndũ kwĩtwa Duncan Musau. Ambĩa kala kakũnĩtwe rhythm. Vale solo ka Katito. Nĩ keva kau. Boniface Mwema, kamwe ka mũsya ungu ũmũnthĩ ũũ nĩ Friday. Okay? Sawa sawa. Na ala angĩ onthe, by the way, request syambĩĩe kũka tũsonge tu na mbee. Ũkenda upcoming ako kana ũmũvundĩsye, tiw'o? Always. Mũvundĩasya vyũ. Ũkanethĩa mũndũ akasya nake Kamalisa nĩwandethisye. Nĩwandendekwa nĩ story yaku mũno, by the way. Mjengo, mũtumba. Kũĩthya, ithi syĩkola. Wathũkũma mjengo, wathũkũma. Wainĩa mũtumba. Wainĩa mũtumba. Kwanza ũkakunĩa mũtumba. We, kumela kwĩka ũ. Endai, enda wamba ũtũkũnĩa kawathi kamwe ka Katito. Vaa tũwathi nĩ twingĩ pyũ, ũndũ vatonyeka. Tambie na ka Katito, tisongele na ve mwinia kamwĩlĩtu ke kana akũlya, no wine na upcoming pia mbathinĩ syaku. Nĩwasũngĩka, Princess Anita, nĩkwatĩ nĩwasũngĩka. No aine na upcoming pia. Vai vandũ vena wasiwasi. Nenda nambie na kaa kamwe ka, nambie na kamwe kaku kaa Meki ũndũ menda. Ngũmĩw'a. Meki ũndũ menda. Katito kamwe. Watũkũnĩa o kamwe ka Katito. Nĩ kũna rhythm yoyoka. Nĩ sawa sawa, vai thĩna. Nĩwe ũtũkũnĩe kamwe ka kana nĩko. Niko na yuna, niko na kuna wani mani. Mũndũ ũrĩa ena wa Boniface kuma Mombasa. Ane mwana tũkũnie kana niko. Nĩ one man guitar. Nĩ one man. Ambĩa, ana kũnie kala ka mathĩna mĩsyĩnĩ. Nĩ watako nĩ ka yours, eh? Mathĩna mĩsyĩnĩ? Mathangũ Malindi wethwa Kativoi. Mathangũ Malindi waĩ wĩva? Nĩngũtũma na mathangũ, nĩkwate nĩko kau. Ũũ tũkũnie kala ka nzĩlanĩ. Eh? Ĩĩ, kamwe ka nzĩlanĩ. Nzĩlanĩ. Nzĩlanĩ waleile. Ĩĩ. Kana kaũ. Kana, o kana Laeli. Oh. Pole Laeli. Yaani ta Laeli tu. Aĩ mũna ũkwĩtwa Benjamin Mwĩthi ambĩte, Mathanga ngethesye mũmina sana, nyie nenzaukie kamwe ka Sanita. Ethĩwa ũtonya kũna maloli ma Mombasa Road. Kamwe ka nesa. Kamwe ka Sanita. Aĩtye maloli ma Mombasa Road. Ũsu e Somalia. Sio na ndio ũlilikana ũkũweta. Nĩ sya Sanita ndio mbathi mbingĩ. Eo mbathi mbingĩ. No mũkũnie o kamwe. Ndombo soma soma kenda tũkũna ĩmwe syonthe tumĩte. By the way, tu. Ũke wakangĩka. Ya, bado no kwasya mbũngi ya Sanita ve ũngĩ. Ave ũngĩ pia kwasya tũkũnia kamwe ka Kĩmangũ. Ĩka nesa, ave ũngĩ pia kwasya kamwe ka Karish, wana Mwembu, ĩka nesa. Kĩtetenye wa Kativoi. Weta wĩ kanisa. Aha, anũkũnie kĩtetenye iya, Kĩmangũ, sawa sawa. Anũkũnie mũtũ wa Katuko, sawa sawa. Ngalĩko sya Naivasha ndani, mũmina, akũne solo ya Katombi, nĩnakola, sawa sawa. Nũkũkũna. Ngina ikamu yake, kamwe kaku ka ngina. Dickson Mulwa, kala ka Ngilesi Mwendwa ndũkĩle. Ũla nĩ Savali ya Mũsoka, by Kativoi. Na ũla ũngĩ nũ MC Jamoi, ngwene nesa vyũ mũna. Wasyoka ambĩa Princess wa Stivo, Mathanga ngethesye mũmina Kamalisa sana, nĩloele nĩ vaa ngalĩko sya Ngũlũnĩ Tala, na husband wakwa, mũtavya kũneka nthĩ nũ nditei. Ka Maima. Kala ngina tũkũnie Maima nthĩ nditei. Okay, Princess Anita, thank you so much. Ũla ũngĩ nũ maloli ama Mombasa Road, wa Sanita. Okay, sawa sawa, Princess Anita. Akũne Red Devil kamwe ndalani. Okay, sawa sawa, no kwĩka ũu. Nĩkwenda mbũkũnanga isu mai. Maendeee na ũtũmanga. Twambĩĩe na waku. Ĩna kana nĩwe wĩtwa ata nginya. Ngina? Kamwe kaku, Karishi, Kimangu, Ken wa Maria, o kamwe. Ũmwe wa Ken wa Maria. Tũkũnie mũtwe wa Katuku. Kana ũngĩ wa Ken. Ore nĩwakũnĩte Ken wathi wa, "Aya, manasi makwa, watoloka." Eni nĩnĩeleza vyũ. Warũnavya kau nĩwakũnĩte. Rhythm yawe yambĩte. Yambĩte. Peter Karishi. Karishi, ila mbingĩ syake nĩsĩ nĩ Climax. Wĩsĩ Climax, no? Climax mbingĩ nasyo nĩsĩ. Ndũtwanzisha kamwe. Nene vazi icio mbingĩ record. Climax. Wĩ kyake kyambĩtũ. Wĩsĩ we mũna, wĩsĩ nĩthukĩĩsya tu nĩw'e rhythm ĩsu ya Karishi. Anĩw'a syalikana nda. Yaani, nĩrĩle nĩw'e wathi ũsu wa Karishi kana vaya mwisho nĩ syĩkwĩw'ana nesa tu. Wena matwĩte ĩ, ngamwe ka Ndalani. Ndalani? Sya ungu. O kamwe tu. Ĩĩ, o kamwe tu. Kala wendete ĩko tũkũnia kamwe. Vai kamwe nĩ thaĩ menene. Aiye, kala kokita. Na ĩndĩ mweni. Ũsu no wĩsĩ? Waiwa, waiwa mwĩtu. Yeah. Rhythm ya Kadogo Kimango. Kadogo? Enda nĩ kana wĩw'e mũyo, ve wathi watwĩa waendie vandũ waĩte ngitaa, wavatwa Stella. Wa Kĩsasi? Wa Kĩsasi Stella. Atũkũnĩa rhythm ĩsu twĩka nesa vyũ. Ũũ wa Kĩsasi. Yesu. Vamwe mũna ũkwĩtwa Josephat Mũthumbi ambĩte nĩkwĩe nĩwakethw'a ĩvangaliko sya Masakũ. No ĩmwe namũmanyie through kala kawathi ka Kĩnyambũ ka Syakane. Nake kana ũmũkũnĩe wĩka nesa. Syakane nĩ wĩva? Syakane. Ambĩte kawathi ka Syakane ka Kĩnyambũ. Kau na. Oh. Wamanyie nako. Nĩkwatie ta Yesu. Yes. Okay, sawa sawa. Anyway, sawa sawa, thank you. Eka twambe ũvika vau. Ngũkũlya ĩkũlyo. Ũmũnthĩ ũsu ve upcoming wako wengi sana. Me vaa nza, na nĩmekwenda. Mũndũ nĩesĩ ũkũna ngitaa, lakini nũkũkĩa vaa nza. Ndĩsĩ ũtonya ũmwĩa ata, by the way. Upcoming, nĩmesĩ ũkũna ngitaa, nĩwĩsĩ nĩnasoma kĩndũ vala wĩ. We waendie vuvu, wekala vu nginya waĩtya ngitaa wamĩnewa. Ai, no mĩisye na womĩisye vyũ. Ndino, oyu kwa mĩisye laisi, maũndũ yu ma mĩisye laisi, laisi mũsyokie. Ĩĩ. Na o ĩla mũndũ ũtakwaa ũngĩ woka ova, ndanengana o namba sya simũ. Ĩĩ. Yu, ũsu ndosĩ o simũ akũna o simũ. Elesye vailye na vailye na vailye, nenda, nenda, nenda. Tũilye ũtethani. Nĩw'o? Mwĩthethany'a kũndũ kwingĩ. Na wathi kũndũ kwĩ mbandi. Syaveka mũndũ to wendenasya. Wewe wendenisye wasya nũenda kũna rhythm. Na wamanyĩkia o vau. Thank you. Nũkũnĩte namba, kwakũnĩe andũ aingĩ mbathi. Wengi sana, aingĩ. Ũkamba. Aingĩ vyũ na yakwakata mũno na wethĩa vu nĩvo ovisi waku. Watu nũvangĩte mbande. Nĩmbanga. Next, nani next ĩndĩ? Nũvundĩasya andũ ngita? Ũla ũkwenda, ĩmbundĩasya. Ũla ũkwenda, for free? Aiya, aiya. Eketha kinya ngakũlya, aiya. Eketha kinya ngakũlya, ketha wa free, ona kakondoka for free. Baby, na free, hapana, nũndũ yu. Wĩsĩ, kwanangia mũndũ wa ĩvinda yake, iyo, mana. Nĩw'o. Ena vinya. Ũnũvundĩasya, ena ũvana ĩ. Ala ũvundĩasya mana, etha nũvundĩasya andũ ngita ĩsu ti opportunity pia yo kwatwa kĩndũ ta mũndũ. Nĩsĩ lazima ve itwĩ syaku ila syaũtwĩkie. Unaweza wakumbuka? Ila nĩthaa nasyo yu. Ona ala ndũkosa mũndũ maumanisye mwe vayo ũtekĩna. Vyo makaitumanĩti vaasa mũno. Sasa matambwa nĩ wa mũyo mũno maitambũlĩkana. Mwana twa sukulu. Ve mũnyanya wa mwana ũsu nĩ mũtũi. Na nũndethasya mũno. Na ndeto na tũkatethania. Etawa Alfred Tom Mule. Nĩ mũnyanyawa, na ati nae vala ũĩ. Ye nĩwotetheeisye. Na nũnzavoteaa mũno vyũ. Ĩĩ. Na ve mũnyanya ũngĩ wĩtawa, tũmwĩtaa Kĩtiva. Oni na va kĩwanzanĩ kwa Ndolo. Pia nake ndaketheke vyũ, mũnyanyawa. Vai mwana ũngĩ wa va tũmwĩtaa Mũtũa wa Kĩthungo. Wĩthaa vaa Mbumbunĩ. Kĩsaũ. Syĩ mũnyanyawa. No itwĩ syakwa. Na ingĩ. Na ingĩ vyũ. Nengũtalania onthe mathele. Ona vaithela, lakini asu yu, asu lazima ala mokaa akilinĩ mĩtũkĩ mĩtũkĩ asu no. Wana ngĩtawa Leo. Ngĩtawa Leonard Ngabuleli, ve Mũtukũ Makelele. Ai, kote ingĩ na angĩ. Aingĩ ingĩ vyũ. Ĩĩ, ona matathela. Ĩsi andũ amwe yĩla wavika vaa nĩmola. Ve mwana ũngĩ wĩtawa Saimo, wa Mwingĩ, Town Boy. Si mũnyanyawa. Ĩĩ. Okay, thank you. Nyamũ ĩno wathaĩwe? Kana ndwĩkĩaa syĩndũ? Ngita? Ngita nathaĩwe nĩ ĩthe yakwa ethau. Kũthaĩwa nĩ kwaw'o? Serious? Ũkaema thaĩwa wĩkata? Ndiũtengemea, wĩsĩ, nĩkũtengemea ũsyaĩkĩte ata na kũla ũsyaĩtwe. Yu mũndũ amũnyaa ata kana mũsyawa? Nĩkĩ? Twaikũlya nĩngĩ, ndienda ũmanya. Ngitaa ĩ? Ĩndĩ nĩvalũka ndokũlĩte yu yake ndoka. Yu ngitaa yu. Ngitaa yĩ mũsyawa nũndũ tekeka ti mũsyawa ngitaa. Na andũ aingĩ mũno mendaa ũmanya nyamũ ĩ. Maletha mamanyie makakũna. O tene, tiw'o? Ĩĩ. Kũu nĩ kĩndũ ũsyawa nakyo, na mũsyawa ũsu ũsyawa o nake. Tio wendaa akasũvĩwa kwani? Oh, yu ũla wĩ vu ĩtina wa ĩ ngitaa. Ũla wĩ nthĩnĩ waku. Kĩndũ kĩndũ kĩthaa kĩ nthĩnĩ waku. Ake akasũvĩwa nĩ kana aendeee kwete material. Akamũsũvĩwa nake. Nake ikwathũkĩa. Na kwathũkĩa ũisota. Nyamũ ĩyo wĩthĩ ya wende, wĩthĩ, ĩĩ. Kwĩ nyamũ ĩno ya kũthaĩwa nĩ yaku. Kwa ĩĩ. Kĩthĩo tweekie, kĩthĩo tweekie ũkengwa no asũngũ. Na inesie sisya na kũchunguswa mũno neethĩa Kenya. Mbaĩ ĩla yatiie kĩthĩo kyayo vyũ nĩ Mũkamba. Nĩ Mũkambanĩ. Tiw'o? Serious? Kũndũ kũngĩ matekaa serious, by the way, ndũneenete ũvũngũ. Mbona Masai wenda ũkethĩa ithinĩkĩte o tũvyũ kũu ikuĩte? Na mekĩte kĩkwoo. Kĩte kĩkoi, mekĩte kĩkwoo. Lakini yu Mũkamba wewe yu. Vika wa Ilovi ambo thamba, mpaka muda. Na isensia mpaka ĩsyĩtwa kwanza, ĩte syĩtwa yĩngĩ. Etwa nĩ Joshua, Joshua. Maivĩndũa mpaka masyĩtwa. Kevo etwe Kevoke. Tiw'o? Akamba by the way, nithyĩ twaisye route yitũ. Twaisye nzĩa. Ũnyamũ ĩnĩ aĩle ũthaĩwa, nĩwĩsĩ nona yu mũndũ aema ũthaĩwa nĩkũlasya kutaenda aje. Ũu no kũthũke, ũsu aĩle ũsũvĩwa, nĩ kana nake akaete material India. Kĩla mũndũ nde ũmũmanthie ũla wake ũmũmanthasya. Na tyo ũwĩsaa. Ĩĩ. Okay, nĩ sawa sawa. No ũseo kũthaĩwa, andũ mathaĩwe wĩthĩe wega nesa. Ndwathaĩwa ũtangasi? Ũnye? Ayuko nĩsĩ mũndũ amenyaa ata. Ndũthaĩwa ũtangasi? We! Anyway, sawa, nĩneew'a, nĩneew'a, nĩneew'a. Tũtonya mĩtandao nĩvo? Facebook? Facebook nĩkw'o. YouTube nĩkw'o, mbathi syakwa itwaa vu. YouTube waĩle andĩka Mũmina Kamalisa. Na subscribe, eh? Subscribe na kĩla kĩndũ kyonthe iko no imina. Nthĩnĩ wa page yaku Facebook? No, Mũmina Kamalisa. Mũmina Kamalisa. Oh, ũtwakũmantha tũke vau. Mũmina Kamalisa. Twende ũkona tũke vau Facebook nĩ na tũkona. Kamalisa ti Z. Yes. Nĩ S, maingĩ molanĩlwa makekĩa Z mwisho. Vandũ va S. Mekĩa S. Nĩnĩsĩ family ya yours ndwema ũmĩtambũa. Mwana ũsu wĩvo kabisa nũndũ family nĩyo mũndũ. Nĩna family na nĩvatayo mũno. Family nĩyo mũndũ. Yu mwana ũsu ngemwa kũnenga vali na ningĩ mavĩtyo amwe wĩtha wakwa sapi. Namo maile ũsaniw'a ĩ. Yani, tũkalile vau tũsyaisye tũtũkethya. Lakini ndio matambo na mamekale mewĩte. So kule kana kope mũndũ ũme na ama nawe wĩ family. Lakini ti makoli mengi sana. Kĩveti kyakwa kĩtawa Faith Mwende. Na nĩ syana ina. Ve Maki, Mũtũa, Geoffrey, na ve mũnini wĩtawa Stanley. Kana Stano. Mew'e meaketheke sana. Asante sana. Wĩsĩ asu ndiye moko nenga mwana we. Ai, ai, no nginya tũkamatambũa. No nginya wamatambũa. Pia nũndũ nĩenda tũminũkangĩle, nũndũ no nĩisatho syathi kidogo ĩ. Isu umalũkanga. Ndĩsĩ ndeto ila twanotavya upcoming onthe na kĩla mũndũ w'onthe kwa jumla, ala mũno makwĩana nthĩnĩ wa wathi wa Ũkamba. Ndĩsĩ ndeto ya mũthya yaku nata. Kĩla ndonya ũmatavya ĩ. Etha nũkwĩw'a ũkethukĩĩsya ũkew'a to wine. Either nĩ maiki, either nĩ ngita, either nĩ kĩthembe. Kĩla wĩw'aa ta kĩ nthĩnĩ waku, kĩtambũe. Na wakĩtambũa o na wakyenda, nũkakwata matunda makyo. Ti ũu. Oh, ũtũ. No, ũtũ. No lazima nĩũnenge kamwana ka ndatĩka ĩmwe, wĩthĩe nĩngĩ nĩwatambũa andũ elĩ atatũ. Oh. Lazima ve andũ motũmie ngethi. Wavika vu nĩgote, nĩ kana ndũkaivithe wa. Ndinanewa mwana, mwana wĩvo. Mwakomanĩa nake kwĩanza nyie mwĩkangũlye makamananga, nĩnanenganie mwana tene. Yes. Ve mũna wakwa wĩtawa Kĩng'ee Pepe Mbeizi Mũlolongo. Na ũtambũa mũno. Na ve mũna ũngĩ wakwa nĩwĩtaa Atĩtĩ. Na ũtambũa mũno. Nandi ũla. Nandi ũla. Nandi ũla wavika va ũketha. Avika kĩonĩ. Kĩsio mũndũ aigua, mana tũnangethya. Avika kĩonĩ. Umepotea. Nĩmola. Ũyu ũla w'onthe wĩtha ola. Aiwe mũtambũe ninye. Nye kabisa. Na kwa ndosa mwana ũsu no tũnge shukurani si mwana tu. Kũvika tu kwĩ kuoka. Na kũtũnenga story yaku kidogo, at least twaũmanya. Ndienelewa vipi. Na watwĩa, ona mũndũ enda ũka vala ũmũvundĩsye, anaweza kuja. Mũndũ mwenda ina vamwe, no maine. Enda ũtũnengelelye namba yaku ya simu, kwa ũla ende ũsyaisye vaya. Mimi we mũndũ ũkwenda ũkũnĩa ũmwe va? Nĩw'o. Yes, ũmũnene. Namba yakwa nĩ 0720 3939 74. Nũmatavyo aingĩ pia. 0720, kana siu. 39 39 74. Yakwa ĩthaa iliu yĩ laisi ĩkĩtawa save wa kyongoda, vai ya jawa save. Vai ya jawa, laisi. Nĩ laisi, ĩjina ĩthaa no 39 39 74. Thank you. Nyine ndo kũwish success nthĩnĩ wa savalĩ ya rhythm. Na ngĩw'a mũyo nĩw'o wendee nesa Ũkamba. Ti asante. Ũsu nĩyo ndonya kũwish success nzeo pyũ. Ũsu nĩyo the best, ĩla ndonya kũwish. Asante. Ithyĩ ta ma kĩsese kya mũtongoi. Twatũnga mũvea mũno kwondũ wa kũka kũno. Wĩ mũthokye ĩngĩ na ĩngĩ. Ithyĩ twĩkweawa na ĩngĩ. Asante. Wavika Nairobi wasalimie kĩla mũndũ w'onthe ku ya Kamakueni ĩvike. Ngũmakethye mũno. Thank you. Na kweka ndose mwana nasye nĩ asanti sana. Ĩ show yakwa ya mbee pyũ ya mwaka wa 2024. Wawambatĩlya nzĩanĩ syonthe nthĩnĩ wa page nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa page ya nyie nĩ Kelĩtu ka Makueni. Na kĩla vandũ vonthe pyũ, twetha twĩkwĩatĩanĩa. Thank you so much. Nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV. Kĩla vandũ vonthe pyũ. Nthĩnĩ wa page ya nyie everywhere, SMS 23915, nĩnatũnga mũvea mũnene mũno. Na ĩndĩ, Aendi ũla nĩ ũtũngĩa timu yonthe mũvea ĩla yombany'a kĩlungu kĩĩ kya Nĩkyalilimbana. Ndinamyũmbany'a nĩ nyoka, namba ũtũngĩa mũvea Maclove, thank you sana. Nĩwathokea mbathi isu syonthe wona vau. Director Kevo, thank you so much. Na ĩndĩ Sam, nĩwe waete mavisa monthe ala wona vu TV-nĩ. Thank you so much, Liz, kwondũ wa graphics. Na kĩla mũndũ w'onthe vyũ nĩngĩ wausika. Yũla pia nĩ ũtinĩa Samson Maunda. Na kĩla mũndũ ũngĩ w'onthe, management yonthe ya Mũtongoi TV. Ithyĩ nĩtũkwendete. Next Friday ngũũlya nĩtha ndĩkwete ũ. Nĩ sawa sawa, nĩngwĩtha ndiũtavya next Friday. What next? Nthĩnĩ wa mitandao, Keletu ka Makueni, ndwĩ mũsyĩ kũka inbox yakwa, no ũke twanena. Nĩngĩ twĩ andũ, andũ maitũ moaa. Na ĩndĩ twĩthĩana nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Nĩthĩaa vo kĩla mũthenya kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa ndumbũli sya wĩa. Kuma saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa ndumbũli sya wĩa. Kwoou yu sina lingine, nĩkwendea weekend nzeo. Weekend ngathime vyũ nĩ Ngai, na twĩthĩana Monday vaya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa ũyu, tiwa nesa. One, two. One, two.